Letarga. Kiesik stolimy bez sztyża na naszej krojce, kie łapnąć ino stary Richard, kalitaj napytał wszystkich do naszego zwykłego szynku. Obsztalowo jedna laga, znaczy się piwo i po sznapsie i napocnął no mu sprawiać jeden cufal, który mu się jakieś pora tydni temu nazad przytrafił. A tak naisto to my richtig ci okajsik od Harenka, od ostatków samunos blank nie widzieli. Wiesz, Eugen, wiecie hopy, na pocznu, kie my uzicli tam u breka i zdziebko szlukli, a zawdy tak hopy ino do miego miałech cikejsik ujka. Taki festelnie daleki ujen. Fest starego firnioka, ale też i wicmana, kocendraż pasownika. Zawdy na maluśkim palcu nosił pieszczonek taki goldowy, sztramski zignet. Znaczy zabrany taki ten twój dziad, onkel był, prawda? Nie za tela, rządził dalszy Richard i Blank na mnie nie zważował. Ten mój ujek, kiejsik, sztopnął ci na pośrodku srogiej iby we jego pomieszkaniu, było ci to przy jego geburstaku, zdychnął tak i padnął ci, gichnął ozol jak długi napychol. Zimny trup, Blank tut. Jest derku się tak przy fajerze, przy geburstaku, pytał ci się Richata, a wiela ci mu to w ten czas pizło. Ja przy jego geburstaku, a pizło mu razinku 80 lat. Cołko familia uzdała, co by go chociaż był pieronym z kompidusza, krupnowała i srogi żadnych, co by go pochować, jak przyno leży w jego familijnym grobowcu, w takim sarkofagu. Teraz co najprzodzi we truchle, prawda? Dopytywał się zaś stary Ziga. Ja we truchle, ale on był we letardze. Wele co? W ancugu można, nie dawał pokoju Ziga Kacmarcyk. On, ten mój onkel, był we letardze. We takim festelnym, sztramskim śniku. Ja, weprosił zaj wrazicki Ziga, rest chopów i słuchał, no. Jo przeca już takich kiesik śnik widział we naszym sejmie, prawda? Daj spokój, rząd za dalsi, bo nigdy nie dojda do ostatka. Znerwował się dziebko Richard, pochowali my go jak przynależy go jak to we naszej familii jest we przywyku. We tej letardze, we ancugu, ja? Ziga w razie pyrtek już zaś nie się musiał i ptowato odezwać. Ja we ancugu, we letardze, nie słuchał już Richard Zigi, no ciąg dalszy. I wyleźli już wszystkie z tego sarkofagu, podeptali do dom, a sam ci ujek się odcucił, jakoś mu się sztram we tej truchle zrobiło, ćma luftu nejści coś i krab i oro słyszy, jak się pomaluśku Blank opaternie dekę ze tej trumny otwierał, jakoś graca rań, zapalcyska tego ujka, a on pokiel co nic i ta pazura bierze się do jego goldowego zignetu. No i co teraz nie trzymał za Ziga? A co miałoby? Ojek, cap za ta gość, łup, dup i trup. Kto? Twój onkel, ja? Pyta się Ziga. Nie, ten złodziej tut.